Allahu dragi. Ozbiljno ne radi. Jesi ti proučio koju? Sweat. Oh! Fuck me, son. Ti si lud totalno. I like it, ali si lud. Jebot. Oh yeah, baby. Jebote golf. Šta je auto? Sine. Zanese, dobro. Ti si lud totalno. Ti si totalno lud. Bro, ja ne bi ciklopom ovako vozio, man. What a fucking crazy. O, zanese. Drž se, Rajčugo. Jebote, Italijan. Kad ga Bosanac vozi, a još ga Bosanac napravio. Aj, kruhe lipi. Da, moramo se mi zajebavati, ali ovo je auto napravito. Ova auta su napravita za ovo, jesu Boga. Svaka čast, kako ide, jebote. Još ovo što sam mu odradio, suspenziju, kočence. A ove gume treba im spomenik. Samo njih stavljam. O, evo dopad, okej, dobro. Malo opet zanese, ja mislim, više ne mogu ni da osjetim. Al kako uvija u krivine, jebo njenu svoju. Kako ti njemu ubaciš u brzinu, on se ja njih sav strese. A bolje da se on trese nek ja. Sine, ja sam ovo sklapao godinu dana da ga doćinam vamo. Jebe, moce, imaj. Ovo vidite što psujem. Šta, that makes it fun. Sanjegaj! Gledaj! Sad ga lomi ružo! Aj barem moraš reći da si provozao s kompom. U pravom autu, jel? Pa ja. Hello my friends, welcome! It is me, Kompa! With the Emco! Shut the fuck up. Hajde. Pa šta treba budem opušten ovdje ko već to... Moraš biti... Pa je ovo... No svi riki, man. Malo ova sjedišta, ne? Mora neko biti benes, ne mora svi biti pametni da skruju, ali tako? Jeste. Ovo mi je došlo slabo. Daj malo bude. Ruša. Kad ja kažem sad ga lomi. Nemoj jebava da ide ovako sa 170. Pa vidiš koga vozi. 171. I 2 sad. 172. Dobro, ti si nam oduzeo 2 konja. Ne, jebi ga. Pa ja sam gori ko što sam sjeo. That's what I mean. Aj, Rajčugo, da vi možete doživjeti ovaj doživljaj. Ti što će spavat ko beba. Sam nemoj ti da ja spavam u Kompa kanal. Da baš ne bilo. Ali osjeća se ko da ima all wheel drive, man. Boga mi. Drži se ove gume, nema šta. Evo ovo još plastiku tamo kada im kući, kad ja to ufatim se motorke, ja ću motorkom to žagat, sine.
Sad ga lovi Ružo! Pucaj, pucao nije! Zanese, Ružo! Da znaš kako nosi Ružo! Ružo! Treba će ulje mijenjati kada im kući. Šta misliš? Ja mislim. No dobro, pokišice gume manje deru. Ma ja. Uštedit ćeš malo. Kočice se isto hlade bolje. Yes. Rođe tamo stavlja ECS tuning, neke kočence, a u mene iz Kine kočence i pakne sve. Ista kompanija koju koristimo svi u svoji auta. Isto. Nisu me izdali nikad i kompanija u stvari iz Chicaga, ona Power Staff. A to su iste. Ja taki imam na Golf 4. Jel te izdao kad? Pa eto sad za sad staje i svući gdje hoću da stani. Trebaš ti napuciti onega brete TDI, onega 1.9. Ovo ja bi ona napravio ovako za ove budaleštine. Onaj turbo, ono se isto more, što kažu ovi naši, nabrijeti. On ima weak bottom end. Onaj motor. Ma napred ti to. Nisu ni ovi motori za pofaliti. Svi su vikao da ove motore nisu dobri, ove vidit ćemo koliko će meni izdržati. Klipnjače su im slabe. Dobro, ja bi ga Viktore zvalio, kažu. A? Ja bi ga Viktore zvalio. A poznat sam po osovinama da osovine pucaju. Pa vidim. Ne znam zašto. Ne znam, ni ja, Mislim, boga. kako ja fino vozim ipak. Ali ovo je opet pravi fin put. Ne znam gdje i možeš izjebati. Aj no, baš. Ja ne znam, bilo ovo iko smio sjest s tobom da ide. Ko? Pa zato u mene žena nije. Kakav sam ja, jaran. Svaka ti je Znači- čast. Ovo vidje tuke. A, Ej. Yeah, boy! čova pauzirao da prođemo. A, u mene je ovo, plica mi ovaj da se kližem, kaže. Neki... A ECC. Šta? Sam ti. Smrdi li tebi ovaj Smrti kočica? meni sve. Možeš se opet sa mnom voziti? O, je obavezno. Plavi jugo obavezno. Ono će biti. A poslije možda da pregradim ovo drive na njega. Evo ti jedna biznis ideja, opportunity. Koja? Ovdje setup shop i naplaćuju ljudima thrill rides. Ja de? $100 per ride. Jesi jo? Boga. Copyright M-Kura 10% profita. Jer, boga mi dude, ja se ne strašim ama ničeg, jebaj ga, whatever it was. Al zamisli oni što su scary cats i wanna experience this. Malo zanese, u redu je, kompa je na volanu, ili za volanom. Aha, škripe i po mokrom, boga. Ko na filmovima. Super Tajvan, ha? Ko na filmovima, dude. A gdje i ovaj postavio onaj šed. Ali ja sam uvijek volio ove male Fijatiće. Ja de. Ali nisam znao da ovako dobro abart ide. Aha, i da se drži, ha? Da te provoza, yeah, that was it. A da rođeš tu? Do prvog skretanja nekog. Gdje malo nek se useri. Do it. Do it, znaš kako čovjek ludo vozi, man. Well, no, I know him, man. I don't want They to do it. No. Aj, kao, da snimimo content. Rođo. Ja svog rođu znamo kad smo bili dvojica ovako pišali pelene, znam. Yes, a on je uvijek bio Ali manji. ne znaš, nije tad vozio, jebi ga. Nisam tad vozio. Ja. Tad sam ja Tad je guru... on Tomasa vozio. Ja, Tomos.